Bonswar, nou bilten pour sa Mardi le 13 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. Minis pour Finans in donn serten klarifikasyon lo detrwa size ki'n leve pandan deba dan Lasanble Nasyonal lo Bidze 2019, sa i enkli size SBFA, revizyon dan saler minimum, parmi lezot. Minister Lasante pe ankouraz bann pasyan ki fer dyaliz pour konsider opsyon pour ganny en ronyon. Profesyonnel lasante pe aprann plis lo dementia ek bann lezot maladi ki afekte laservel atraver sesyon ki en profeser spesyalize dan sa maladi pe fer. E Izrael in fer plizyer latak lo Gaza, anmenmtan ki bann Palestinyen in kontinyen bann latak lo teritwar Izraelyen. Nou al lo bann detay aprezan. Minis pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, in donn serten klarifikasyon lo detrwa size ki'n leve pandan deba semenn pase e yer dan Lasanble Nasyonal lo Bidze 2019 ki ti prezante semenn pase. Parmi bann size ki Minis Lousteau-Lalanne ti aborde, ti sa size SBFA, revizyon dan saler minimum e lezot ankor. I annan en bon pe pwen ki Minis Maurice Lousteau-Lalanne in koz lo la, bann pwen ki bann manm zot menm zot in leve dan zot diskour lo Bidze ki Minis ti prezante semenn pase. E enn bann size enportan ki Minis Lousteau-Lalanne in koz lo la, se sa kestyon konstriksyon 3000 lakaz ki gouvernman i dir i pou fer, 3,02 bilyon roupi ki lakantite larzan ki sa proze pou koute. Minis Lousteau-Lalanne in al an detay bann sif konstriksyon sak unit pour montre ki mannyer zot in ariv lo sa sif. Konsernan SBFA, lazans ki finans bann pti biznes, ki alavenir pe al avek Labank Devlopman, bokou kestyon in leve pandan deba dan Lasanble lo sa size. Par egzanp, si bann loan ki'n write off pou ganny repeye menm, e Msye Lousteau-Lalanne ti annan sa pour dir. Anmezir ki nou fer sa tranzisyon ek Labank Devlopman, nou osi pou fer sir ki sa bann write-off ki'n ganny fer pou bezwen ganny revwar. Tou mezir neseser pou bezwen ganny pran pour kolekte sa bann larzan ki'n ganny write-off. Minis in osi donn leksplikasyon lo allowance letan servis pour travayer sekter piblik ki pa lo kontra, pour montre ki okenn ant le de group pa pou perdi. Apre i annan sa kestyon logmantasyon saler. Ti'n anonse ki sa ti pou pran lefe lafen Zilyet, me la i pou pli boner. Revizyon lo saler de baz par 5% dapre latab reminerasyon e saler servis piblik pou ganny fer apartir Avril 2019, konpare parey ti'n ganny anonse ki ti Zilyet 2019. Nou respekte provizyon Lalwa Reminerasyon Servis Piblik 2013. Nou pou bezwen ankor 21 milyon roupi pour ki sa logmantasyon saler i konmans an Avril 2019. Nou pou demann Lasanble Nasyonal pour transfer larzan sorti dan en vot pour al dan detrwa zot vot pour fer sir sa ogmantasyon saler i ariv e ki nou osi mentenir sa 8,46 bilyon roupi Bidze 2019. I annan serten remark ki detrwa manm Lasanble in fer e piblik an zeneral konsernan lentrodiksyon sa sarz 25 roupi pour preskripsyon pour serten kategori pasyan. I annan ki dir ki sa i riske pa posib akoz apre tou sa kestyon lasante gratwit, konpletman gratwit, i dan Konstitisyon. Me Minis Lousteau-Lalanne ki dir zot pe rod en fason pour entrodwir sa de tout fason. Nou'n ekout konsern ki manm Lasanble in fer resorti lo lentrodiksyon en fre pour preskripsyon dan sistenm lasante baze lo provizyon Lartik 29 nou Konstitisyon. Msye Speaker, gouvernman pou mentenir son polisi lo lentrodiksyon sa fre preskripsyon. Me avan nou finaliz sa fre preskripsyon, nou pou fer sir ki tou keksoz i an plas e an akor avek lankadreman legal. Minis Lousteau-Lalanne ti enform Lasanble ki gouvernman pou pran tou mezir neseser pour fer sir ki taks i ganny ranmase avek bann biznes, bann laboutik, bann lakonpannyen, bann lakonpannyen telekominikasyon par egzanp, dan en fason pli efikas apartir lannen prosenn. Apre ou a rapel dan deba lo Bidze ki ti annan propozisyon pour rekonnet bann dimoun ki viv 80, 90 an e par lao ki bezwen swen spesyal, ki devret ganny plis benefis, bann benefis sosyal ankor. E lo sa size, Minis ti dir ki gouvernman pe konsider bann propozisyon. Gouvernman in fer son langazman travay ek Labank Mondyal pour vwar soutenabilite bann benefis progranm sosyal. Propozisyon pour bann pansyoner ki par lao 80 an, 90 an, nou bann santener pou ganny analize an prenan an kont ler nou pe fer sa legzersis. Sa travay i komanse e i pou kontinyen pandan lannen 2019. Konsernan sa fleo drog ki pe ravaz pei, sirtou bann zenn isi, Minis Lousteau-Lalanne in dir ki gouvernman pou kontinyen ed sa bann dimoun ki pe tonm dan adiksyon, zot pou kontinyen ganny zot tretman metadonn. I ti dir ki gouvernman pour le moman pa kapab fer bokou akoz napa en sant spesyalize pou ed sa bann dimoun. Me i annan larzan dan bidze lannen prosenn pou konmans konstriksyon en tel sant reabilitasyon. 13 manm Lasanble Nasyonal ti vot an faver lo prensip e merit zeneral sa bidze, bann manm LDS pa ti vote. Linyon Demokratik Seselwa in kondann lavant par Parti Lepep lo sa sit anvil ki apel Builders Depot pour 17 milyon roupi avek STC. Lanons sa lavant ti fer dan Lasanble Nasyonal ozordi par Minis Finans, Msye Lousteau-Lalanne. STC in aste sa propriyete Parti Lepep kot Builders Depot pour lavaler 17 milyon roupi. Dernyen peyman lokasyon mansyel ti an Zen 2018. Dapre sa kominike LDS, STC ti pe deza lwe sa sit avek Parti Lepep pour 800 000 roupi par mwan. LDS in dir ki sa ki'n pase i senpleman en vol propriyete Leta e i ariv apre bokou kritik dan Lasanble Nasyonal lo sa size. LDS in repet son demann pour en lafen avek tou lavant propriyete ki Parti Lepep in pran avek Leta. E apremidi, Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour de departman ki tonm anba responsabilite Vis Prezidan Vincent Meriton. Premye ti pour Departman Zafer Legal, ki enkli Biro Attorney Zeneral, ek Departman Rezistrasyon pour en sonm total 49 milyon 479 000 roupi. Bidze pour Biro Attorney Zeneral i pour en sonm 33 milyon 25 000 roupi e pour Departman Rezistrasyon ki 16 milyon 454 000 roupi. Lot bidze ki Lasanble Nasyonal in aprouv son bidze, se pour Ladministrasyon Piblik pour en sonm 21,3 milyon roupi. Lasanble Nasyonal pou kontinyen diskit bidze lezot departman e lazans gouvernman demen. Minister Lasante pe ankouraz bann pasyan ki fer dyaliz pour konsider opsyon pour ganny en ronyon. Direkter Lopital Sesel, Dokter Kenneth Anguette, in dir ki zot in ganny lekipman e i annan lezot resours adekat pour fer swivi lo bann pasyan ki fer transplantasyon ronyon. Dokter Anguette in azoute ki en gid ki an plas ki bord dyagnostik ek tretman aletranze pou servi pour determinen lekel pasyan ki pou bezwen transplantasyon ronyon baze lo son nesesite medikal. I annan anviron 170 pasyan ki lo dyaliz akoz zot ronyon, organ ki filtre e retir bann toksik dan lekor, pa pe fonksyonnen. Sa bann pasyan i pas 4 erdtan, enn, de ou menm trwa fwa par semenn pour fer dyaliz. Apard zot kondisyon medikal, i osi annan restriksyon ki afekte zot kalite lavi. Direkter Lopital Sesel, Dokter Kenneth Anguette, pe ankouraz bann pasyan ki fer dyaliz pour konsider opsyon pour ganny en ronyon. I annan en kantite keksoz akoz dimoun pa anvi en transplant. En ler i per loperasyon, en ler i dir napa dimoun pour donn en ronyon, eksetera. En ler lezot dimoun i dir li pa fer sa. Ou konpran? Me i pli bon posibilite ki al lo dyaliz. E mon krwar sa bann dimoun lo dyaliz, zot konnen sa zot. Ki ou free, ou kapab al ou disko, ou kapab al lanmes, ou kapab mars, fer en pti promenad, al kot lanmer, fer piknik, ou pa la kot dyaliz la ou. E mon ankouraz zot, pour zot ofer zot lekor pour en transplant. E zot dokter pou dir zot si zot meet bann kriter pour transplant. Dokter Anguette in dir ki annan en gid an plas ki bord dyagnostik ek tretman aletranze i servi pour determinen lekel pasyan ki, baze lo zot nesesite medikal, pou bezwen en transplantasyon ronyon. Bann adilt i al Sri Lanka e bann zanfan i al La Réunion pour sa loperasyon. Minister Lasante i pey fre pour sa dimoun ki pe donn son ronyon sa dimoun ki malad e fre pour sa manman oubyen papa ki pe donn son ronyon son zanfan. Enn fwa ki sa dimoun ki'n ganny sa nouvo ronyon i retournen, Dokter Henriette in dir ki Lazans Swen Lasante i annan lekipman ek lezot resours adekwat pour fer swivi lo sa bann dimoun. Sa ki'n resevwar son ronyon, i annan en tretman spesyal ki lo la li, ki resevwar, akoz li pour li aksepte sa ronyon. Pour li pa fer en reze parey nou dir. I pa reject sa ronyon, i annan en tretman spesyal ki swiv, i bezwen ganny doze, etsetera. E pour sa, nou konmela la, dan Sesel, nou annan sa lekipman ek sa bann keksoz, sa masin, pour nou fer sa tes nivo sa latizann. E sa pasyan ki'n resevwar sa ronyon, i ganny sivre par nou spesyalis dan nefrolozi. Dokter Henriette in lans lapel pour bann volonter ki ti a kontan donn en kote zot ronyon en lot dimoun pour donn zot non avek servis swen lasante. Dimoun i vin devan, nou get son bann konpatibilite e nou kit la dan en baz done. OK, en database. Alor, si nou annan en dimoun ki bezwen ronyon, nou pran sa database, nou extract sa dimoun, nou gete si i ase konpatib, e la nou proceed. I fer keksoz pli fasil, dan serten sans, e nou limit sa kantite letan nou pe rod donor, ou war. Apard kriter e prosedir kot i konsern transplantasyon ronyon, sa gid dyagnostik ek tretman aletranze i presize ki pa tou ka ki en dimoun pou ganny refund larzan ki i depanse ler i al trete lo li menm aletranze. Demen, le 14 Novanm, i Lazournen Mondyal pour Dyabet. Sa lannen, sa lazournen pe ganny komemore anba tenm Lafanmir e Dyabet. Dan son mesaz alokazyon sa levennman, Minis pour Lasante i fer nou rapel lo nesesite pour fer legzersis otan ki posib e pour evite konsonm bann labwason e manze ki dou. E pour sa zour, Minis Jean-Paul Adam i rann omaz tou bann zonm ek fanm isi Sesel dan sekter piblik e prive ki pe travay pour kontrol sa lepidemi. Minis Adam i dir ki Minister Lasante, son bann partner, pe travay 24 lo 24 pour enplimant stratezi Sesel lo bann maladi non transmisib. En stratezi ki pe ganny sipor gouvernman e ki pe travay dir pour fer li reisi. In dir ki nou devret travay for e ansanm pour nou kapab tir menas ki sa maladi non kominikab i poze lo nou pei. Bann profesyonnel lasante pe aprann plis lo dementia ek bann lezot maladi ki afekte laservel, sa i atraver bann sesyon ki en profeser spesyalize dan sa maladi pe fer. Profeser Rhodes i sorti Letazini. Dementia i arive letan bann pti koneksyon dan laservel ki an Angle i apel neurons, i aret fonksyonnen e mor. Dementia i afekte lafason ki en dimoun i mazin keksoz e rezonnen. Plizyer keksoz i kapab okazyonn dementia, tel ki lenfeksyon VIH sida, maladi vaskiler, latak laservel, depresyon ek labi drog. Serten maladi osi i kapab koz dementia, parey Parkinson's, Huntington's ek Alzheimer's. Alzheimer's i lakoz 50 a 70% ka dementia dan lemonn. Laz i en gro fakter pour sa maladi, kot i annan en risk 10% pour en dimoun ganny dementia apre laz 65 an. Souvandfwa, dimoun i dir ki sa i zis en staz normal ki arive letan i vyeyi, me dapre bann profesyonnel lasante, sa pa vre. I pa normal pour bliy en kantite keksoz. Spesyalis dan sa domenn kot Lopital Sesel, Dokter Alexander Ješić, i dir ki personalite en dimoun avek dementia i kapab sanz konpletman. They're changed and they're often aggressive. You can have hallucinations in the later course of the disease, you can delusions. Now imagine yourself that you cannot remember anything. How afraid you would be. So those people with Alzheimer's disease are usually afraid that someone will hurt them. They are locking the doors, hiding the money away. Tou le 3 segonn, en dimoun i devlop dementia atraver lemonn. E trwa kar bann dimoun ki annan dementia pa konnen si zot annan sa maladi. I napa gerizon e deteksyon boner i enportan pour sa dimoun gard en serten kalite lavi. E enn bann fason ki Profeser Christopher Rhodes i dir zot ed sa bann pasyan, se bann progranm dan kominote. parey bann vizit, bann aktivite rekreasyonnel tel konman penn desen. Sa i gard zot konekte e i donn zot en routine dan zot lavi. Menm sa, Profeser Rhodes i dir ki i annan serten keksoz ki dimoun i kapab fer pour anpes zot ganny sa maladi. We know so much more about that now and know that about a third of all cases of dementia can be prevented. And things in early life would be to improve educational opportunities for children. That would eliminate about 8% of all dementias, to work on hearing loss and sensory loss in midlife, to manage blood pressure, cholesterol, insulin function, cardiovascular exercise. There's some great data around that. But most of these things are midlife kind of activities, so 40s, 50s. Not that there's nothing that can be done as we get older, but the impact of that is much greater the earlier and the more that we do. Profeser Rhodes in osi dir ki i tre satisfe avek travay ki Sesel pe fer, sirtou Fondasyon Alzheimer's, pour ed bann dimoun ki annan sa maladi ek sansibilizasyon pour manm piblik. Chairman Fondasyon Alzheimer's, Liz Church, i dir ki zot annan plan pour fer en sant pour bann dimoun avek maladi laservel. An se moman, zot in siny en lagreman avek Minister Lasante pour zot ganny en lespas kot lopital North East Point. Sa pou parey en lotel ki annan son recreation deor, hopefully ki nou kapab fer training sosyal, kot nou pou organize pour sa bann dimoun pour kapab fer en outing, parski i byen neseser pour zot kominike avek lezot dimoun, socialize avek lezot dimoun, konmsi zot parey ou normal day living, ou konpran? Sa formasyon ki Fondasyon Alzheimer's in organize pour bann profesyonnel lasante pou kontinyen ziska Merkredi semenn prosenn. I pe fer lo Mahé ek Praslin. Nou kontinyen avek nouvel. Lafason ki Lanmerik i kapab ed Sesel pour rezoud problenm drog e osi sekirite maritim e lo por Sesel, i bann pwen ki Anbasader Lanmerik pour Sesel, David Reimer, in diskite avek Prezidan Danny Faure. Sa ti pandan en vizit ki in fer kot biro Prezidan kot State House bomaten. Anbasader Reimer, ki baze Moris, i isi pour en vizit en semenn. Anbasader David Reimer i anbasader Ameriken pour Sesel ek Moris depi Desanm 2017. I ti vizit Prezidan Danny Faure bomaten, kot parmi son bann diskisyon ti fason pour rezoud problenm drog e amelyor sekirite lo lanmer ensi ki lo por. We have some areas of cooperation, particularly on drugs, that we're going to explore further. Again, a great meeting with the President. The United States will be giving out a series of small grants to non-governmental organizations in Seychelles to do things like, again, helping to combat drugs, working on STEM, which is science, technology, engineering, and mathematics in the school. Lo kote progranm AGOA, African Growth Opportunity Act, ki Lanmerik ti lanse an lannen 2000 konman en fason pour fasilit eksportasyon sorti Lafrik pour Lanmerik, Anbasader David Reimer in dir ki sa progranm i ankor la. Me Sesel, vi ki aprezan klase konman en pei avek reveni o nivo, i nepli dan sa progranm. Seychelles graduated from AGOA last year because the income level in Seychelles is too high to participate in the program, which is actually a sign of success for the Seychellois economy. But unfortunately, one of the side effects of all that success is that they're no longer eligible for AGOA. So that hasn't changed. Pli tar dan lasemenn, Anbasader Reimer i ekspekte vizit bann zil elwanye. Apartir Mars lannen prosenn, Lazans Transpor lo Later, SLTA, pou les servis met koltar lo semen avek sekter prive. SLTA i annan proze pour met koltar Perseverance, Ile du Port e dan bann semen primer ek segonder en pe partou lo Mahé ek Praslin, ki mezir en sirfas 645 000 met kare antou. Konsey Minis ti aprouv sa semenn pase. Depite Sekreter Konsey Minis e bann Zafer Enstitisyonnel, Msye Johnny Bastienne, i dir ki SLTA in pran sa desizyon akoz zot napa ase mendev pour kapab fer tou sa louvraz. Zot pou partaz travay dan pei ek bann lezot lakonpannyen. Sa partaz i konsern zis distribisyon, pa prodiksyon. So, zot pou met bann propozisyon devan pour sa bann lakonpannyen vin sers koltar kot SLTA, akoz SLTA i kapab prodwi bokou koltar. Prezan ler sa bann lakonpannyen i vini, i pran zot koltar, zot ale, zot distribye, zot fer sa travay. Sant ki donn formasyon bann ansenyan, SITE, in anmenn son servis pli pros kot bann lekol segonder bann zil pros. Wikenn pase, en group ansenyan sorti kot sa lekol ti lo La Digue e Praslin, sa ti dan kad bann aksyon dan plan stratezik sa lenstitisyon pour fer plis promosyon pour atir plis zenn pour zwenn sa profesyon. Sa ti lokazyon pour etidyan anrezistre avek sa sant konman enn zot swa pour zot letid pos-segonder lannen prosenn. Ledikasyon i en sekter dan pei kot mendev Seselwa i an demann, e toultan pei pou bezwen donn formasyon nouvo ansenyan e ankouraz plis endividi pou zwenn e pran lansennyman konman en karyer pou ranplas bann etranze e bann Seselwa ki kite e pran zot retret. En Zedi bomaten, Marion Raguin, etidyan S5, lekol Praslin Segonder, i ranpli son form pour li zwenn SITE lannen prosenn. I ti fer sa dan prezans son manman, en ansenyan sorti kot SITE, Sir Ruben Lespoir. I form parti group Aspiring Teachers. I ti'n sezi sa loportinite parey lezot son koleg, la ki serten zofisye sa lenstitisyon e etidyan ki sorti lo zil pros ti'n anmenn en legzibisyon kot zot lekol e ti la pour enterakte avek zot, donn zot leksplikasyon lo bann kour ki zot ofer e partaz zot leksperyans. Marion ti ganny sans fer en demonstrasyon, sa ki nou dir an Angle micro-teaching. Ek koumsa nou bezwen de fason ki servi sa pour fer li ganny an form parey bwat karton. Mon deside vin ansenyan akoz mon kontan montre marmay leson, mon kontan fer maths. E depi lontan mon anvi, in dan mon lespri pour vin en mis. Kwa ki ou deside pour ansenyen? Mon pe prefer vin ansenyan matematik, akoz mon kontan kalkile, apre mon ganny ta leksperyans avek mon bann maths teacher. Direktris SITE, Rojana Gilles, i dir ki zot fek lans zot plan stratezik e ladan i annan en laspe pour fer promosyon ouswa marketing pour lekol. Madanm Gilles i dir ki zot pou gard sa aktivite toulezan pour zot al ver bann etidyan. Ler nou fer nou legzibisyon, toultan i en pti group marmay ki ganny sans vizit nou lo Mahé. Alor nou'n dir sa i en fason pour nou fer mazorite etidyan konnen, e osi nou ouver li avek piblik, ki zot kapab konn en pti pe plis lo lenstitisyon par nou anmenn serten nou bann ekspoze dan sa legzibisyon, e serten aktivite osi ki nou fer dan laklas. Depi bomaten la, nou'n ganny en group marmay sorti dan S2. E sa bann group marmay ladan nou deza, nou a senk ki'n montre lentere dan teaching. E nou'n war zot in spend en kantite letan pe ekoute, pe kestyonnen, i annan ki dir ou petet sa i a vin en lot swa si pa son premye. Mon war bokou lentere, me selman parey nou konnen pa zot tou ki pou swazir lansennyman, me selman zot in enterese pour zot konnen kwa ki pe pase. Aktyelman SITE i annan etidyan ki a plen tan e osi bann ansenyan ki dan servis e pe swiv en formasyon spesyal batize The Blended Learning Mode. Madanm Gilles i dir ki zot popilasyon etidyan i ankourazan. Nou annan nou apepre 220 teachers lo la, e nou annan nou en 87 ki pe swiv kour a plen tan. So, nou popilasyon pe ogmante, me selman mazorite bann dimoun ki deza dan lansennyman ki napa serten nivo de baz. I ankourazan. I ankourazan, wi, e nou kontan sa lannen, depi ler nou'n konmanse SITE 2014, sa lannen dan nou laklas diploma premye lannen, nou annan en group par lao 20. Pa bokou, me selman still i en ankourazman pour nou. E nou'n ganny en pe form laplikasyon la deza ki'n konmans antre. Nou'n war bann etidyan ki'n apply dan prosedir seleksyon ki pe fer. Sa osi tou nou'n ganny de trwa lankourazman. E nou pe kontinyen fer sa marketing, pa zis dan lekol, me selman avek piblik an zeneral. Se pourkwa ki nou'n ouver li pour lamas. Sa legzibisyon ti swiv son lannmen avek en aktivite restorasyon vezetasyon, Konsolasyon, kot etidyan, ansenyan SITE ansanm avek Trass ti plant var e bwa siro dan sa landrwa. Chairman Fondasyon James Michel, ansyen Prezidan Michel, i Hong Kong pour asiste sizyenm some Losean Soutenab ki konmanse demen e terminen Vandredi. Sa some in organize par World Ocean Council. Msye Michel i en manm sa konsey. Tenm sa some 2 zour i devlopman soutenab losean, konekte Lazi avek lemonn. I en platform kot bann lakonpannyen kle dan diferan biznes ki annan pou fer avek lanmer e lorganizasyon i propoz bann solisyon ki kapab ganny enplimante pour ki bann losean i reste soutenab. En kominike sorti kot son fondasyon i dir ki Msye Michel pou adres bann delege kot sa some e pou met lanfaz ki bann resours lanmer i ganny eksplwate dan en fason responsab, ki annan bann lapros inovativ pour prezerv bann losean e pou osi abord sa problenm polisyon ki afekte bann resours lamarin. Ansyen Prezidan Michel i osi en manm Pew Bertarelli Ocean Ambassadors, en pti group dirizan sorti dan bann diferan pei ki pou enplike dan en proze ki annan pou fer, ki annan bi, pardon, fer ki plis lespas maritim i ganny proteze. Avan termin sa bilten, nou revwar bann gran tit. Minis pour Finans in donn serten klarifikasyon lo detrwa size ki'n leve pandan deba dan Lasanble Nasyonal lo Bidze 2019. Sa i enkli size SBFA, revizyon dan saler minimum, parmi lezot. Minister Lasante pe ankouraz bann pasyan ki fer dyaliz pour konsider opsyon pour ganny en ronyon. Profesyonnel lasante pe aprann plis lo dementia ek bann lezot maladi ki afekte laservel atraver en sesyon ki en profeser spesyalize dan sa maladi pe fer. E Izrael in fer plizyer latak lo Gaza, anmenmtan ki Palestinyen in kontinyen bann latak lo teritwar Izraelyen. Donk, en pti moman, zot a kapab swiv nouvel sports avek Vitana Gabriel. Mersi pour swiv sa bilten nouvel pour tanto e bonswar.